Ko te waka au i ngā koatu wakamaaratanga ki ngā urupā he tānga manawa mō Russell me ngā whānau pani maa. I've had people come to my house after I've done many headstones, and they've actually come into my driveway crying because all of a sudden there they are again, and that's pretty much what it's about. Yes, it's not, to me, it's not like a business as such. I'm 71, I'm retired, I'm whatever. So there's a lot, I get a lot of love out of doing this, really do, and I know we do, we both do. Nā te waka au o ngā koatu ōna matua aia i timata ai tana uarai. When I come back from Australia, I decided to, one of the things was to do up my parents' headstones, so I did that. And then I went and got them priced from the different companies in Whanganui, Whanganui Monuments and Anderson's, and was quite amazed at the prices. So I thought, well, I wonder if I'm allowed to do this. And I went and asked the council, and they said I'm okay as long as I don't graffiti it or anything like that. And then all of a sudden, that's pretty much how it started, and it's gone from there. I mua i tana mai ki te urupā nei ki Aramoo, i wakaitia kia waka au ia ngā koatu ki Putiki, a me te urupā nei ki te Auhou Marae. Jeff got in touch with me. It just goes back a while because I did his Koro George's headstone over there. And then later on, a few years later, he got in touch with me and asked me if I was interested in restoring the whole urupā, which was a really big challenge. E ara i te mai takitai, e mai takitini ke, te wakauru ora koatu wakamaaratanga, e mai nui oki te wakanikoniko ki te panipani kia mumura ai. My brother and I and my wife, who also learnt to do the colouring, so she does all the colouring, and then my brother and I, we do all the hard work. What we're trying to do is just bring some colour back into them rather than have the plain old, silver and black and all that sort of stuff, but paint the flowers, paint whatever's on there, and bring them back to life, I guess, yeah. E tākoa tēnei mai a te patu, ko tōna tūmanako kia ora tonu te wairua o te tākoa nei me ngā mai waka au, ko atu waka maumaaratanga ki roto e tai atu tangata are ake nei. So if I find someone that I feel that's ready to come and do this, then I'll welcome them with open arms and teach them. I'll know whether they have the same feeling that I do after I've left a job and gone out of the urupā. Ai waka ōnore i ngā tūpuna me ngā wānau pani kia kore ai ngā maumaara e me mea noa. Iriwere Rerikura, te reo o te uru. Ko te reo te take.